Калина Ильинская. Палун он говорит. Kohe hakkame teid autasustama. Saate kaela välja teenitud medalid ja kätte karikad. Ja kui kõik on valmis, siis sammu marss. Alustame autasustamist 2009 A-gruppi võimlejatest. Väga õige verani. Olete välja teeninud selle, et palun istuge maha. 2009 A-grupp, rõngakava, esimene koht, Elina Safronova, võimlemisklubi Noos. Teine koht, Bianca Lissa Savre, võimlemisklubi Annika. Ja kolmas koht, Lovisa Paas, võimlemisklubi Tiima. Ja aplaus meie 2009 A-gruppi rõõdakava Eesti kolmikule. Aitäh tüdrukud! Ja pallikava. Esimene koht Elis Kretelle Kukk võimlemisklubi Elegants. Teine koht Elina Safronova võimlemisklubi Noorus. Kolmas koht Valeria Sokolova võimlemisklubi Noorus. Tänase võistluse peasponsorid on Sebamed, kes pani välja kõikidele osalejatele kingituse. Raubar, Alle Kokk, Mileedi, Sohtluks. Ja 2009 panuse klassi pallikavaisi kolmik. Aplaus! Aitäh tõrgud! Elis Kretelle Kukk võib jääda kohale küsima, sellepärast, et teda on ka kurikakava vanuse võitja. Teine koht, Bianca Lissa Savre, võimlemisklubi Annika. Kolmas koht, Anna Šarapova, võimlemisklubi Annika. Ja kolmas koht, Bianca Lissa Savre, võimlemisklubi Annika. Ja võite karikad õhku tõsta ja naeratada. Minna tagasi oma kohtadele.
2008 Aukupi Viimeläjältäkä. Pyypitsä kavaa suorittaisi tänään meille yksi viimeläjä, ja sen teksti on Victoria Asson. Ja palun suuri applaus viimeläjistöpi Annika Viimeläjälle Victoria Assonille. Pyypitsä kavaa esimerkiksi. Esimene koht Laura Põldmaa põhilisklubi rütmika. Teine koht Karoliina Oštakova põhilisklubi elegants. Kolmas koht Kamilla Kutarenko põhilisklubi elegants. Ja pallikava. Esimene koht Birgit Pärn, võimlemisklubi rütmika. Teine koht Kristina Laaneja, võimlemisklubi tiiva. Kolmas koht Sofia Korbunova, võimlemisklubi elegants. Esimene koht Anastasia Ivanova, võimlemisklubi elegants. Teine koht Kamilla Grigorenko, võimlemisklubi elegants. Ja kolmas koht Karoliina Oštakova, võimlemisklubi elegants. Kohtade vahetus, ärge minge palun kuhugi, sellepärast, et mitme võistluse 2008 gruppi esikoht Anastasia Ivanova, teine koht Karoliina Oštakova ja kolmas koht Kamilla Grigorenko. Kes on teinud märkimisväärse töö. Aitäh! Ja jätkame autasustamist 2007 juniori klassi hüpitse kavaga. Esimene koht on Sheerika Business Show. Spordiklubi Nord, Anna Melodi Spordikool. Teine koht Liisbel Sorge, võimlemisklubi Tiiva. Kolmas koht Kaisa Tihemets, võimlemisklubi Annika. Ja aplaus hüpitse kava esikolmikule. Kolmas koht, Senior Sikina, võimlemisklubi elegants.
tulnud välja täpselt selline. Esimene koht on ette vahe, Õnnesku perekond. Teine koht on Sheerika Prisjan Snub. Spordiklubi noor Anna Muradi spordikool. Ja kolmas koht Polina Šeptalova. Esimene koht on ette vahe, Õnnesku perekonnas. Teine koht, Senja Šigina, Õnnesku perekonnas. Ja kolmas koht, Viktoria Puuset, Õnnesku perekonnas, Sirina Kikas osakond. Ja 2007 vanuseklassi mitmevõistluse esikolmik on. Esimene koht on Sheerika Prisjan Snub. Spordiklubi noor Anna Meradi spordikool. Teine koht on ette vahe Võimlemisklubi elegants. Ja kolmas koht Senja Šigina Võimlemisklubi elegants.
La forma Spo, Victoria Payne, quella distributiva. Mitme võistluse esikolmik on teie ees. Esimene koht Angelika Makarenkova või Mesklubi Tiiva. Teine koht Darja Petissova, Spordiklubi Noored. Kolmas koht Victoria Päin või Mesklubi Tiiva. Täitsa hammastega võib naeratada. Angelika. Esimene koht Polina Hardikova, võimetisklubi Tiiva. Teine koht Veronika Šetalova, spordiklubi Nord. Kolmas koht Jaara Oja, Viljandi spordikool. Taaskord on lubatud naeratada. Teie ees on hüpitsakava esikolmik. Aplaus! Jätkame autasustamist. Kurikakava esikolmikuga. Esimene koht, Kiara Oja, Viljandi spordikool. Teine koht, Polina Hardikova, Viljandi spordiiva. Kolmas koht, Elis Sarapuu, Viljandi spordi rütmika. Suur aplaus kurikakava esikolmikule. Esimene koht Kiara Oja, Viljandi spordikool. Teine koht Annika Moppe, Viljandi spordi rütmika. Kolmas koht Mirtel Korbelainen, Viljandi spordi noorus. Kolmas koht Annika Moppe, võimimisklubi rütmika. Thank you.
teine koht Elis Sarapuu, Viljandis klubirütmika. Kolmas koht Polina Hardikova, Viljandis klubidiiva. Rõõmiga kava ja esimene koht Melanikele, meile mis kui meelega. Teine koht Adelina Peliajava, meile mis kui meelega. Ja kolmas koht Anastasia Matvejeva, meile mis kui meelega. Ja teie ees on meistriklassi pallikava parimad. Aplaus! Aitäh! Jätkame kurikakavaga. Esimene koht Adelina Peliajava, võimemistu pelega. Teine koht Narine Grigorjan, võimemistu pidiiva. Kolmas koht Maria Metkaasik, võimemistu rütmika. Kohtume homme hommikul kell 10.